That you, boy, that you pull me through. I give it all to you. I do it all for you. Baby, this feeling's overdue. You're uninvited. You wanna hold me close, but I know what you up to. Yeah. Why are you hiding? The enemy has slain the turtle. Come to you. You're mine, mine, mine. It's right, Launch attack! It's right. Right now. Why are you hiding? Tell me what's An enemy has been slain. An enemy has been slain. Your team destroyed a turret. that you pull.